Híin Mondhúr uttore manúic maijjé, híin de asé Mog bagiye maijjé de híinoré de asé ARSA-re bazá diyólla. Arkanor mazé asé de híinlla Rohingyar fadori moloi ókkole, Abbujja Fara Mangala zaiyóre de asé híinlla gorí maincóttu bidiyo lor buli hoór. Toi manúic ziín Mog bagiye maijjé, híinoré de asé ARSA-r uore bazá diyólla híinlla goríyoré Abbujja Fara Mangalar mazé zaiyóre de asé fuain moijjé de híinor bafmaré bidiyo diyólla hoódde ARSA-r uore bazá diyó héngga golla saádde híinlla kessú hóbor loi onorár muúntu aiccí báiyain. Ar uggúa añárár bái, uggúa añárár mestor bái kessú hotá hoibó, añárár Arkan Rohingya Salvation Armyr fodán Háfez Ataullah sábor babote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam. Aijja óilde 4 tarík, 4 mac, 2026. Onorár muúntu házir ói giyói báiyain, kessú Rohingyar update hoiyúm buli ar acá gorír, perecanir update. Te onorá hámica fúnode murubbi ókkol, onorá cúndor gorí fúniba buli ar acá gorír, Arkanor bútoror hálotoré onoráre kessú hotá zana diyum buli ar acá gorír. Tóile ar Mog bagiye Rohingyar fuaindóre loizai loizaiyóre dhík dóri nicá hábar de inor babote kessú hotá hoiyúm. Tóile ehón hoóilla cúrur mazé cúru goijjúm de, ziín niki Mondhúr uttore manúic maijjé Mog bagiye, Mondhúr uttore Abbujja Fara, Mangala, Kúlabilor mazé ziyán niki hálgoda asé, yíanor mazé manúic maijjé de, inor mazé tuáñráre yar age hóbor hoilam. Tará aró de asé, añí tuáñráre detail sáte aijja aró buzái diyum, maijjé de Mog bagiye híinoré Rohingyaye zaiyóre, iín ARSA-r uore bazá diyó héng hoódde kessú manúic híin hoçiyar héng hoitó gile onorá beggúne sinor. Rohingyar thóur zibá asé, thóur, Rohingya thóur hoilé to onorá sinor, añí nam noloir, onorá beggúne sinor, kiyólla añáttu óde namottú wafes zuab diya foribó de tolla. Iín honó añí banai banai hoóidde no, héntu Mangalat asé de maincé, Abbujja Farar asé de maincé, héntu bútottu hóbor diyé de héinla mozin onoráre hoitó saidde. Te manúic ziín maijjé, fua duwa dinimó maijjé, héntu dhákottu dekó tuáñra, iínoré de asé becá beci zulúm gorí maijjé, ar hítarar bafmar héçe zaiyóre, héndilla Rohingya loi zaiyóre, Mog bagi loi zaiyóre, hétarattú bidibi ógore lodde thaimor mazé fusár lodde, iín hone maijjé fusár lorar, iín hoóde héndilla hálgodar mazé meçi haitté, meçi haçiyóre duwá fua de asé héndilla faní bon goríbolla giyé de, héçe de asé Mog bagiye duñraiyóre de asé héndilla, Kúlabilor soror mazé de héle mazé maijjé loi zaiyóre de asé, hétararé mari félaiye, becá beci suri fet sai, baade kucón sai, héndilla suk sai, héndilla mariyóre manúic mari félai de híinor, Mog bagiye hóbor faiye maijjé de yían. Toi héndilla niki Mog bagir, ziín Mog bagire lead gore, Mog bagire support gore, Mog bagire baba dhake de, hétarar héndilla Rohingya hodún, Rohingyar fadori ókkol, héndilla Rohingyar thóur ókkol, seraço ókkol zaiyóre de asé, héndilla fuain maijjé de, hétarattú, ítarar bafmattú bidibi loibolla saádde hondilla héng hoitó gile, te iín hone maijjé fusár loiyérar, hoóde iín Mog bagiye maijjé héng hoiyérar, te Rohingyar thóure hoitó saádde hondilla héng hoitó gile, iín hoóde tuáñra ARSA-r uore bazá diyó bólo, Mog bagir uore bazá no diyó. Hotá buzí faijjó né? Héntu bútottu zendilla hotá morot der héndilla mui onoráre buzái diyum de, iín honíkkáre thaniyóre, honíkkáre ducconi goríyóre mui iín hotá honíkkáre hoódde no. Ziín niki Mog bagiye zulúm gorér híin añí onoráre hoitó saidde. Aró héndilla becá beci manúic ókkolóre Mangalar mazé, Abbujja Farar mazé becá beci zulúm ókkol gorér, tará de asé híinoré cupaiyóre rakí der. Hotá híin de asé social mediar mazé tulí no der, becá beci zulúm goríyóre maijjé héng hoódde fuain hídini uore mariyóre baade ARSA-ye maijjé buli hoi bazái de, héng hoiyóre de asé bafmattú bidibi loiyó hoódde, endilla kessú hotá Arkanottú hoiyé de mozin mui onoráre zanai demor. Tóile báiyain, tuáñra yá buzí faijjó, Mog bagi iíne tuáñráre ki rahám goríbo, niki tuáñráre muúmikká asté asté beggún fúrai félaibo? Yar age yó de asé héndilla sair fañs zon manúic, Abbujja Farar manúic mari félaiye Mog bagiye. Híin mari félai baade yar motton noiya gorí aró duwá fuaré de asé becá beci zulúm gorí, honó ARSA-ye no, hétara honó ARSA-r mazé pawan goijjé yó nái. Héndilla duk mehénnot gorí meçi haçi héndilla gudár muzut táki háde héndilla kessú fuaindóre mahóu mattara mahóu memmeng héndilla mariyóre de asé ARSA-r fiçó uore Rohingya só miliyóre de asé ARSA-r fiçó uore bazá dibolla bidibi lor hoódde iín becá beci báfe de hotá báiyain. Añára tuáñráre honó ottór mazé tuáñrár añárar Théwaind zagór báiyain zetará asó, añára tuáñráre honó ottór mazé gollot Gollot information tuáñrare no diyum, tuáñrare añára hoitó saidde, Mog bagille tuáñrare no matito hoidde no, héndilla tuáñra Mog bagire dahái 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 diyóre, beca beci fuain ókkol zulum fawaiyé de héndilla manúic ókkol tuáñra asó. Aijja tuáñra héndilla Mog bagille gom kúailala de, Mog bagire zasé héndilla goru zorai, sóol zorai, tuáñra bát hábaila de héndilla maincóttu aijja góror mazé táki no faro, tuáñrare dóri loi zargói. Gór sariyóre tuáñrattu bidec zaga foredde héndilla hóbor añárar eçe asé. Tóile añí héddur lama lamiyóre nam wagaira no hoi, añár hañsé beggún asé report. Tóile safety lla buliyóre añí de asé fuaindor bafmar namó no hoir, fuaindor de asé namó no hoir, añáttu beggún añár eçe foóñssi goi. Foóñsi baade yó onorare yián buzáibolla saité saité tuáñrattu toókalla akkole noór. Wa zoloziyata manúic fañszon mari félaiyé Abuja forattú. Honó ekkán yiánor bisar honikka, honikkattu faida nái. Rohingyare maille hone bisar goríbo? Tóile Rohingyare hone maijje bisar híinolla goríbolla kessú manúic táikke de hétarare tuáñra Rohingyaye miliyóre tuáñra ARSA r uore baza dibolla, ARSA re de asé háraf banaibolla tuáñra Rohingya só miliyóre goródde híin tuáñra insánor ham goró né? Tóile tuáñrare, tuáñra hoódde hotá híinoré zodi añára tuli dile añára tuáñrare attack goijjé héen hoó. Añára tuáñrare attack gorídde no. Tuáñra goródde híin ki insánor ham gorór? Ki niki ar Mog dhume goródde híin tuáñra Mog dhume no goitté tuáñra gorór. Tuáñrattú hoón accíl de tuáñra endilla añárar, endilla manúic hoddúr tuáñra mailla galla, tuáñra iínoré añára, Mog bagi ziín boro asé héçe añára bisar diyum be héen hoi tuáñra hoi faijjó né? No faribá kiyá tuáñra no goríba, no faribá kiyá tuáñrattú héçe zindigi gorá foré, tuáñra hoi faribá né? Kiyá tuáñra zindigi bór héçe beggúnoré hoóidde no, kessú kessú maincé tuáñrattú de Mogoré baf dhaka foré, Mog loi zindigi bór furana adot félai no faródde, tuáñrar addada faddadar manúic híine tuáñra honó ottór mazé Mog bagir uzu hoibá, tuáñra ARSA r uzu hoibá de. Tóile héndilla hoódde ói gile tuáñra ar motto Mog bagi añárar maa boinoré zulum gorér, farattú tuli di féler, dóri dóri loi zargói. Héen goiyóre duniyar muúntu amotto tíyaiyóre de asé, bisar doóde, bisar magódde, bisar tuwódde, iín hattú, iín hattú, iín tuáñrare hone dibo de? Tuáñrattú aijjó akkole noór. Ziín niki matá matá manúic ókkol asé, Mangalattú, Abuja forattú híin mari féler, híin dóri dóri loi zargói. Gura maiyafuain, héndilla fuain ókkol dóri dóri Mog bagiye loi zargói de, toóu tuáñrattú akkole noór, toóu tuáñrare Mog bagiye bicí cúndor gorí raikké buli hoiyóre, tuáñra ki gorór? Duniyar muúntu hotá iín buzór. ARSA r supporter ókkol, ARSA r, ARSA goródde hétarare tuáñra galali gorór. Mog bagiye goródde bicí cúndor gorór, bicí añáráre cúndor gorí raikké. Honnántu raikké de ki goijjé de tuáñra ekkán Arkanottu añáráre support, añáráre ekkán support dahái de na tuáñra. Iín bicí ferecani lage de hotá báiyain, totta manúic zodi honó ekkán, honó uggúa ARSA r mazé baza no táki zodi, ya mariyóre zodi ARSA r fiçe uore tuli dódde gile, tuáñra keéngoríyóre muúmikká tuáñra Arkanor hókdar bonibá? Ar tuáñra ziín sóppon dekór, tuáñra ziín niki Mog bagi loi miliyóre hókumot goríba, 2024 or mazé Mog bagir kóibere dhainga zite asé, hétara, héte BDB nelailde añára hoóde 2025 or mazé hoóde, yiánoré kubain ócco goijjum héen goiyóre de asé, siña goijjíl de hoçé elaiya ócco goró né? Hé? Óde Sendui mazé, Siyoktor mazé, tuáñrar Mog bagir hálot keénlla goijjé? Añí tuáñrare Rohingya zatire endilla sorot gorí hoibar zonno añí zendilla BDB foto, zendilla Mog bagir gór ókkol, Mog bagir moro ókkol tuáñrare iín tuli dahái no fari de. Añára Rohingyare zendilla gorí maijjé, héndilla gorí Bormar militariye Mogore, Mogor gór óite, Mogor manúic óite héndilla gorí Mogor maiyafuain óite maredde, óde Sendur héçe, baade Siyoktor héçe, Mambiyar héçe, maredde Allar din sára, éilla, Y-12, ziín niki bum ókkol asé, héndilla 500 fomla hottim hottim mariyóre de asé, bilai féledde, gór duar zali féledde, iín tuáñrattú yá keén lage, yá hókumot goródde niki? Añí tuáñrare hoitó saidde hókumot, itará Mog bagiye hókumot goródde, Rohingyare loi hókumot goródde, eçé border or hañsar mazé ziín niki manúic asé, híin loiyóre hókumot goródde. Rohingyare tuáñrare, Rohingyare beca beci bálai gorér hoór né Moge? Hé? Tuáñrare beca beci bálai gorér, Moge de asé añáráre beci cúndor gorí raikké, tuáñra dórmo manor, Allaré manor, tuáñra Allar handa sana ókkol, tuáñra Mog bagi loi mili miliyóre, Mog udda muúntu loiyóre, Kuran hádis hoó de. Te aijja tuáñrar fuaindóre, guri guri fuaindóre, 7 bosóijja, 8 bosóijja fuaindóre, dhík dóri dóri nise hábai hábaiyóre baade, social media mazé sáredde, tuáñrattú iín akkol no? Tuáñrar akkolor mazé ki bádor maicca kutti kuñri muti de niki? Yá sa, eçé gottó sa. Añí tuáñrare dahái. Sa, eçé gottó sa. Sa, gottó. Fúni faijjó né? Lamba gorí no, 4 minitor uore asé. Rohingyar fuaindóre Mog bagiye héndilla goru soradde, héndilla Mogor fuañti táke de, Mogor dhákar héndilla farar mazé táke de, héndilla fuaindóre ite hoité sadde, hone hone nice háiba, tuáñrare ek goloc ek goloc diya zaibo, tuáñrare danaye diya zaibo. Hone hone háiba hoódde, héndilla gorí ore fusár lodde, nice hábadde, ar fuainde nice thani thani loi hádde, éçe uggúa fuaine duwá fuaine no há. Hotá buzí faijjó né? Tóile tuáñra híin niki Rohingyare bálai goródde, Rohingya, tuáñra Rohingya dórmor bútore asó né? Tuáñra fuain inore zodi endilla gorí hábai faredde dekíle, ar tuáñra ziín niki mackor kóor moloi ókkol tuáñra basi faribá lage né? Ar tuáñrar maa boin basai faribá lage né? Tuáñrar maa boin zodi tuáñrattú magedde dekíle tuáñra to hámaká diba. Tuáñra no diba de hén dóro nai. Endilla gorí zodi goródde dekíle, ar dóñr gunore dóñk dedde dekíle, héilla manúic ókkol dóri dóri loi zai, loi zai bon gorí féladde, mackor ókkol dóri dóri bon gorí féladde dekíle, tuáñra dóro ore ziyán mage yían di félaiba de no né? Hoor kúli félai hoilé hoor kúli félaiba de no né? Aijja fañszon, fañszon maiyafuain de, añárattú maiyafuain lager héngole tuáñra dóri dóri héilla Rohingyar fadori ókkole dór hoódde héilla Arkanottu hóbor der no né? Tuáñrare Mog bagiye gom goródde, iín niki gom goródde? Há? Ói Rohingya ókkol, Rohingya bidecót bar gule zede decor mazé asó, Arkan Army beci strong óiye, Arkan Army brother, Arkan brother maijjila de tuáñra hoçé ya, tuáñrar abas hoçé ya, tuáñrar fúçattu uçédde híinore Mog banai féladde. Ita hoódde no fúno né? Tuáñrare ek goloc ek goloc diya zaibo, hone hone háiba, aiyó, tuáñrare amrek diya zaibo, tuáñrare dana diya zaibo. Iín háiyore dana, dana há foré ki tita aiyé de, hétolla dana há foré, dana háile ekkán fíya aiyé, héen hoitó sádde ri. Hotá buzí faijjó né? Toi tuáñra nize baze muk zubani hoóila de añára Bormar militarittú ziín niki cánti no fai, héndilla Mog bagittú cánti fai, héen hoóila no né? Aijja cánti faile kiyólla tuáñrar maa boin, hoicca hoicca maa boin ókkol dóri dóri loi zargói, hoicca hoicca fuain kiyólla dóri dóri loi zargói, hoçé loi zargói hóbor uddá nai. Ar tuáñra ziín niki elómdar, matawala ziín ziín asé hín hín dóri dóri golai félai din, mastor Cálom no hokke, honno gora, dóri dóri loi golai félai hóbor uddá nai, mari félai ne zinda asé honno hóbor uddá nai. Há? Nizor koum, nizor hátiyar dóijje de héçe zaito hoilé Mog bagir héçe gólé goi tuáñra hók faiba niki? Tuáñra boda faiba de, boda, boda. Anda zero, zero tuáñra. Zindigi mazé abadul abad. Aijja sá, eke eke ya dui tin motto Mangala buijja farattú manúic ókkol mari féladde, toó akkol no, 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 Mog bagire loi zai, loi zai, tuáñra WY sodori gorí, WY Mog bagire miliyóre sodori gorór, Mog bagire asé WY aní aní bisi bisi dór, Mog bagire bisi aní, entu soil, dail, tel aní aní bála bála hába no né, ótode. Border hañsar mazé zedún manúic asó. Honíkkare ete gorí dino tuáñra ziín gorór hín añára dekír din hoóidde. Endilla totta totta BDB ókkol endilla Mangalar manúic ókkol dóra háiye de, yar age dail bát hádde Haccó Bazar mazé héilla héilla dehá zar no né. Dekkí no né, añára BDB dekí no né, añára tuáñrar misá hotá hoóidde né. Sóiyi sóiyi hoóidde, añára honíkkare ete gorí dino tuáñra ziín gorór hín dehá didde. Ya óile eén aní thaimor mazé óile ekkána tuáñra furana adot zibá asé, age badda dinna adot zibá asé, íba ekkána hom gorí félo na bazi ókkol, mari mari félo no né. Totta totta manúic ókkol mari félo de tuáñra sokor uore, tuáñrar baf maiye tuáñrar egana goijjé, tuáñrar faidde keéngori bordac goró tuáñra iín. Toó kiyólla ARSA r fuain aile dahá de Mog bagire, ARSA r fuain de honólle bo sustar gorí soil moil bazar sazar ólla aile tuáñra lagai de no né. Eilla lagai de hom fara, hom farattú lagai de, hín beggún ek zabi ókkol maincé hoón no né. Yián social media no né, yián internet or zamana no né, yián hámaka uçí zaibo de yián tuáñrar demakor mazé no né. Há? Aijja tuáñrar fuaindóre dhík dóri dóri nice hábar de, tuáñrar fuaindóre Mog bagiye loi zai loi zaiyóre, tuáñrar maa boine use gorédde, tuáñrattú gairot no lage né, tuáñra dói use giyó goi né, tuáñra háiyo bano giyó goi né, tuáñra Mog bagire laga, maa boin lagai de no né. Há? Iín hísab buzí faro né, kessú hotá hoóidde? Niki buzí no faro? Buzí hottó fariba, tuáñrare Allaye kémota yián, buzíbar maadda yián tuáñrare no dito. Yá ekkán. Hotá lamba ói zargói báiyain. Kiyólla hotá hoilé hotá lamba ói zargói dibo. Tóile ehón Bormar militariye bút gorér bóli ehón raza bodoillé, Min Aung Hlaing raza óiye, somoddá óiye, Min Aung Hlaing zagar mazé namó toratori fora zagói. Eçé kanune fade dhoóñr sippa, Sóoin hoódde íte fai, ítar uddá lari feli baade, ziín niki Arkanor mazé, Rengunor mazé, hár zagar mazé zulúm goijjé dé, Aung San Suu Kyi re dóriyóre ziyól maijjé dé, héndilla uggúa lamar militeri uggúare Min Aung Hlaing e ki goijjé, ehón loi zai diyóre, ítar zagar mazé zimmadari bana diyé. Eçé zimmadari diya foredde Sóoin hoódde ítare, ítare no de, ítare lamai félaiye. Héndilla Zomon Thingare hamot mazé gosá di matto Zomon Thingare hamottú félai diyé. Tuáñra beggúne dekór. Há? Ítara loi híin loi goríyore añárálla laf fán ki faida ki? Ítarar híin honó duniyaiye accept no gorér. Ítara gún militeri ye yar age lóti step loi aiyé dé híin tarár gún tará nize goródde. Ítara honó upor diyara kanun mozin tará honó ham goródde no. Tarár gar bole tará goródde híin loiyore añárálla honó baza nai. Hotá buzí faijjó né? Añárattú Arkanor hotá hoó foredde, añárattú Arkanor mazé ehón Bormar militeri nai, añára keéngoríyore añárar hókkun añára Mog loiyore maramari gorí añárar hókkun añára loiyum de, yián añárattú fikir gorá foredde. Yar age tuáñra goijjíla de Bangladec loiyore Mog bagi loi miliyore Rohingya repatriation goríbo hoódde, ya ho, ya de hoódde Bangladecor sorkar loiyore Bormar militeri loi na hoódde dekídde. Ya hotá soler. Hotá soler din tuáñra báfi só. Goliyóre só. Toi repatriation goríbolla meeting goródde, yar age tuáñra Rohingyar hodún leader loi só miliyóre, Mog bagi loi miliyóre, Bangladecor sorkar loi miliyóre, Arkanor mazé repatriation goríbo hoilá de hítara hoçé? Murubbi ókkol. E tuáñra hoçé goli giyó goi? Mog bagi loi lead goijjíle, Mog bagi loi añára hotá yó hoi mazé mazé, añára support ó di hoilá de hoçé ya? Hé? Allar din sára fañssán sóuwan but zargói de engori dórodde uddá toó no mano né, tuáñra Mog bagire mal dóro né, Bangladecor kemottu. Ar tuáñra Bangladecor mazé ziín niki murubbi boinníle fañs só zone hoçé, tuáñra honódin de héndilla Mog bagire mal dórodde, tuáñra Mog bagire mal no diyó, héen hoiyóre maná goijjó de, tuáñra fañs zon komitir bútore Bangladecor mazé honódin de añára fúinni de nái. Moloi Sodullah só miliyóre. Añára de honódin no fúni. Tuáñra Mog bagire mal no diyó, héen hoiyé de tuáñra de añára de honódin no fúni. Tuáñra bana duniyar international kanun loiyóre, añárar hók loiyóre, añára Arkanot zaiyum de, híyan na hoi fare de. Tuáñra duniyar kanun loi Arkanor mazé repatriation gorí zaiba hoódde, tuáñrar hók loi tuáñrar hone dibo de, hók hone de, Bormar militeri hók diba re. Duniyai sára. Bormar militeri zindigi no dibo, tuáñrar hók no dibo. Attitude kanun loiyóre tuáñrare naingansaf goríbolla hoódde, yá yó noiya gorí hotá yían hoódde, age ziín hoóil, yá yó híin hoódde, tuáñra eto bosór guzori, tuáñra yían bodoli udde, bodolai udde no faro, Mog bagi loi miliyóre tuáñra manúic sorkar aiyé no faro, tuáñrar honó ekkán hotá zodi no táke de óile, tuáñrar honó ekkán zodi Rohingyalla faida gorí no faro de óile, aijja tuáñra kalla Rohingyar muntu añára murubbi buli hoiyóre, koumor muntu añára murubbi óiye, añára dase parliament baindí, añára dase fañs murubbi baindí, engori tuáñra Rohingyar honó ekkán faida gorí no faro de óile, tuáñra ín bointa kalla, ín hoita kalla tuáñra? Koumore bola uthki mariyóre, ín ham kalla goitte tuáñra, ín de tuáñrar seat olla, tuáñrar power olla, tuáñrar hotá fúnodde tolla, tuáñra bar mikká sodori goríbolla, business goríbolla tuáñra ín goijjó de. Hotá hoódde ín gollot óile hoiyéso. Buzí faijjó né? Zeduggún politic gorór, zeduggún niki añárar Háfez Ataullah sáb hoçé goli giyói, híbare aró honilla gorí tight gorí dibolla tuáñra meeting ín goró de. Há? Yala dase fottín fottín dase Bangladecor mazé, kemor mazé dase ekzonore dilla dilla gorí ration der. Ín goijjó de óde tuáñra Bangladecor sen mazi óde, hen mazi ókkole goijjó de. Tuáñrar zoriya, tuáñra gorónor zoriya, Bangladecor garami loi héndilla zerbadi Rohingya ziín asé, híin loi tuáñra kitta táke de garami, tuáñra eçé dase taráre, taráre dase data bana diyóre, tará maltura, maltura ere dase híin zaibar somot besi kini zaibar loi tiañ gún loi zagói híin dase, kabba gola sammagar maincé dase híin deikké, deikké baade yala dase tuáñrar háiddo ókkol bodoli félaiye. Híin hát zoriya boinné, hát zoriya óiye. Ín tuáñra hoi faro né, ín tuáñra Rohingya zoriya óiye de. Buzí faijjó né? Há, ese abe eçé onori fuain hodún asé ar. Bangla giya Arkanor mazé, baade mura fera, mura fera douri douri ore baade zindigi goijjíle héilla maincór fuain hodún eçé zaiyóre ya Arkanor mazé ham goródde hátarare attack gorór gai. Ki hoitám bazi ókkol? Abar dece zage hotá ín fúnile, hotá ín demakor mazé golile, maincé hoddé ín fúnile. Hánna sun summa tuáñra añctó 10 bosór óbon, aijja 40 bosór, 30 bosór óbon, zeto din nái October loi maramari óiye, héto din loti tuáñra ARSA fura feli ólla soódde honó ekkán gorí no faro. Te yá mumikká no faro, no fariyóre tuáñra hánna sun gal baijjat táki tákalla. Ar te gorí fela nái, buijjó né? Tóile hétolla ziíne niki koumor hók sar, koumor hók olla bafer, hétarare tuáñra ki goró? Modot goró. Itará ziín hoór íin ekkán uddá no óibo de, 8 bosór gorí no fare, yar mumkin ar goríbolla asé né? Ar nái. Etolla zargún te mari moriyoré hók luwa foredde digile, Arkanor mazé ziín niki sína laga dite ekki de, há tarare tuáñra ki goró? Modot goró tarare, zeddúr faro eddúr. Hók luwa foredde digile, añárattú zobin lage, añárattú dec abad gorá foredde no, añárattú hók lagedde, hók, hók. Añárar hók mari gorí félai de, añárar mosóit modrasa mari félai de, añárar maa baf mari félai de, híinor bodola luwa foredde. Añára ono Arkani adore Mog bagiye goredde, héndilla gorí añárar Rohingya zatiye hók tuadde no, hók tuaile héndilla kobza goríbolla sailé tuáñra no faribá, tuáñra ziín niki dalalor fuain ziín asó, Mog bagir dalal zedún fure, fure no zagói, héto din no faribá tuáñra. Buzí faijjó né? Te hétolla bazi ól boddol, hotá lamba ói zargói, meherbani gorí. Toi yián to asé, ekkána gorí gorí yián to añárar Mistor Foyaz sábe kessú hotá hoiyé, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr babote. Iín ekkána gorí fúniso, iín añárattú tulí dóra foredde. Añárattú hotá híin ezzone no, házar zone hár uggúa media mazé tulá foredde. BDP yiánore hár uggúa media mazé tuló. Bái báiye hotá hoiyé de, iín ki hók hoiyé ki misá hoiyé, tulí dóri tuáñra fúniso. Hotá ekkána lamba óileyo fúniyo bái. Buijjó né? Fúniso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar beca beci cúkuriya adai gorí foila cúrur mazé. Dusra nombor mazé zedukkún Rohingya maa boin ókkol asó, fottí uggúa báiye cúkuriya adai gorí. Ar zedukkún Rohingya maa boin ókkol asó, decór mazé asó, muhajir kemot asó, baár decór mazé asó, ar zedukkún báiyain Bangladecór pablik báiyain ókkol asó, ar Bangladecór procacon asé, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar bái Foyaz Arkani. Te yián to social media mazé házir no óiye, bout din óiye, ekkána gorí bezi accílam. Aijja kessú hotá loi onorar muúntu házir óiyi. Yián to bout din ói zargói. Rohingyar maa boin ókkole ar Rohingyar nojuwan báiyain ókkole benar ókkol tulí ar Bangladecór zedukkún pablik báiyain asé, uune Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir benar ókkol tulíyore añára Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire mukti sai buli hoór. Alhamdulillah, onorare beci cúkuriya adai gorir. Toi onorare hoitó saidde báiyain, benar tulíyore zeto awaz goríba goró, benar tulí zeto protibad goríba goró, iín óilde mosola alok. Mosola alok buli hoilé, ARSA prodhan Ataullah Abu Ammar Jununire Bangladece gereftar goijjé. Tóile Bangladece gereftar goijjé de yián hono benar tulíle hono ham óito no. Tóile ekkán hotá óiye de, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire Bangladece gereftar goijjé de ére zabin sór onora hono woktor maze, hono halotor maze húñda bát galot no za. Zendilla buli hoilé foila cúrur maze kourtor mejistor asé, yar fore mejistoror lamattú ukil asé, ukilor lamattú kessú manúic duñra duñri gora fore de hodún manúic asé. Tóile Rohingyar bútore zodi no táke de óite gele zaga borabor onora foóñsi no faribá. Zendilla niki onora sálon randíle torhari zedún diba dogói, nun zodi no dó dóile honódin moza no faiba. Tóile yó yó Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir mosola óiye de endilla. Tóile kourtor maze duñribólla ukil dóra foribó, ukilor fise manúic duñra foribó, manúicor fise ki lagibó? Thiañ foicá lagibó. Tóile zaga borabor foóñsi faribó de. Onora zodi zaga borabor no zaiyóre zodi fottí din zodi benar tuli guzor de óite gele, onora zendilla niki sálon randíle nun no, mani nun no dowa, endilla moza no faiba hono woktor maze. Tetalla Ahmod de añár Rohingya maa boin ókkol, zedukkún Bangladecór pablik báiyain ókkol asó, onorá to Bangladecór manúic hísabe onorá beggún zanor. Háfez Ataullah Abu Ammar Jununilla ki gorá foribó de yían. Tóile onoráre hotá buzái di faijjí, onoráre yar age yó añárar uggwá bái Mahabul Alom Minas sáb, sambadik, ibá yó onoráre bout mottá hoóilde asé. Onoráre, onorá yó hotá yían demakor maze no lode yían dahá zar. Onorá ek házar benar tulile honó ham no óibo. Accá, onoráre yíano buzái dilam. Tóile yíantu añárar zedukkún lidar báiyain ókkol asé, Bangladecór maze Ruáingga ókkole bút goríyóre lidar ókkol tuillé, alhamdulillah, añára becá kúci accílam. Ehón tarár hotá fúni de, yíantu uggwá Zamtolir maze Mastor Solim hoiyóre guli maijjé. Maijjé de hon fua íbar riport honó aijjó niyalai no fare. Tóile éçe zaiyóre zibá niki lidar accíl, fañs zoinna lidaror bútore zibá niki Moulana Soidullah sáb accíl, Moulana Soidullah sábe ki hoóil, há, añára hoóde yíanor bisar gorí diyum. Yíanor bisar añára fúni no fari, fúni no fari de kiyólla buli hoilé, tóile añárar lidar kissú komzuri asé de yían dahá zar. Tóile yíantu uggwá bái Haliyane fór ekkán vidiyo dekílam. Tará fañs zoinna lidar ibáttun uggwá suwala sali gorí aiccé uggwá midiyar báiye. Midiyar báiye hotá hoi aiccé de ki buli hoilé, hoóde onoráre koume bút goríyóre lidar banaiyé, tóile lidar banaiyé de onorá yíanor maze ki gorí faijjó? Tóile ítara aijja 2 bosór foijjonto hotá ekkánor maze táki giyói. Hoóde kissú hotá baáre hoó fore, ar kissú hotá bútore hoó fore, ar kissú hotá rumor bútore hoó fore. Mani loilam, alhamdulillah, kúcir hotá. Toh rumor bútore ki hotá hoó foribó de, yíano fúnilam. Tóile ehón Moulana Soidullah sáb, onoré añí ekkán sual gorí de ki buli hoilé, ehón añárar bútore ki mamala soler de yían, Bormar bútore ki mamala soler de yían, Min Aung Hlaing e ar zonoré ham gosái diyé, tóile añáráre zulum gorí kuac no fa, ehón aró cúndor gorí zulum goríbolla uggwá toiyari loiyé. Tóile ziín niki Mog bagi accíl, Mog bagi tohón zulum goitté goitté de ehón ziín niki gorónor bútore manúic accíl, manúic ínoré zulum goitté goitté tétala gorí félaiyé. Tóile yar age yó ziín niki manúic accíl, taráre zai zulum goríyóre, maa bóinoré lenda funda goríyóre, rep gorí, ar zedukkún Ruáingga maa bóin ókkolor gór duar accíl fura di, gura gura masum bacca ókkolore oinor thalar maze fura di dole haçiyóre hótom goijjé. E kiyal yían añárattún fora giyé goi. Tóile onorá aijjó honó ekkán solution zodi niyalai no faro de óite gele aijja 9 bosór guzori giyé goi. Onorá zodi aijjó ekkán honó ekkán solution zodi onorá niyalai no faro de óite gele, tóile onorár uikká maincé sai táikke. Tóile onorá aijjó onoráre lidar banai de aijja bout din ói giyé goi, onoráttu aijjó hotá yían ekkán proshno yían, yían dekí diya, ar ekkán no dekír. Tóile añárattún decór bútore jahad goríyóre añárattú dec yían luwa foribó, hár woktór maze añárattú yían sinta báfona gorá foribó. Tóile añára hoddúr solution, añára hoddúr niyalai faijjí, tóile yían añárattún lidar báiyaindóttun sinta gorí saá foribó. Tóile aró hoitó saidde ki buli hoilé, ziín niki muhájirin kemor maze maramari haçahaçi ór, fottí uggwá kemottú duwa duwa manúic ókkol tuló. Tóile hone, honnór maze tará ki gorédde yían, onorá taráttu report faitá. Tóile onorá yían no goró. Tóile onorá kurusi faiyó, alhamdulillah, tóile onorá cánti ói giyé goi. Tóile ziín niki añárar maa bóinaindóre berá siri loi zaiyóre cúna cáni ókkol loi zargói, tóile iínoré onoráttu honó hóbor nái. Tóile onorá hoitó sódde ki buli hoilé, iín sorkare goríbo. Sorkarore onoráttu report diya foribó. Onorá report yían no dódde óile sorkare ki goríbo onoráre? Iín sorkaror mosala ói, kintu sorkarore report onoráttu diya no foribó né? Tóile onorá to report yían no dór. Ar zedukkún manúic ziyólor maze asé, bena kosúre ziyólor maze gólai diyé, kiyé ARSA gorér, kiyé ARSU gorér, kiyé Islami mahaz gorér, ar kiyé yari gorér, en hoi hoi ziyólor maze golaijjó, ducmone ducmoni goríyore, tóile onoráttu hóbor yían raká foittó, onorá yían tó no dekír onoráre. Tóile hás gorí onoráre añí request goijjúm, hár woktór maze onorá ham yíanor uore diyan rakíba. Hár woktór maze kiyólla diyan raká foribó, onoráttu onorár lidar banai hísabe, yían óilde onorár zimmadarir uore. Tóile yíanottún aró kessú mosala asé de ki buli hoilé, hodún lidar ókkole na hodún mazi ókkole bicí zulúm gorédde asé. Kemor bútore hodún mazi ókkole bicí zulúm gorédde asé, bekkún hono no. Añára hár woktór maze report ókkol fai, tóile añárar hañsé report ókkol de, gotá háilleyó añár hañsé ekká report aiccé. Onoráre nam dóri no hoir, onoráttu yíanore, kemore, 63 kem asé de, yíanore onorár zimmadari uore onorá salai zaiba buli acá gorí. Te yar baboudiyó onorá lidar óiyo, lidari hoi sibi dóri boi táibolla onorá kucíc no goríba, hár woktór maze koumore cánti dibar kucíc goríba. Bangladecór bibinno news ottún onorá uçí de dekór, Bangladecór ziín niki muhajir kemor maze manúic asé, manúic iínore Bormar maze loi zaibálla buli óre program gorédde yían onorá hoi faro. Toh onoráre ki zindigi bosór Bangladecór sorkare ki onoráre fali zaibo né? Onoráre ki zaga di zaibo né? Hono woktór maze no dibo. Tóile ar hodún manúic asé Bacán cóoror maze, tarár bútore ki hálot solédde, onoráttu yíanor héyal raká foribó. Bacán cóoror maze ki solér, ki no solér, tóile onorár zimmadari iín asé. Onoráre zehón Rohingya lidar banaiyé, tóile onoráttu zimmadari yían adai gorá foribó. Tóile etolla hoómodde hás goríyore, ziín niki añárar Rohingya maa boináin ókkol asó, hár woktór maze nomás foriyóre Allar hañsé dua mago, añárar mosala hoóñtte hál óibo. Te añárar mosala hál óite ki gorá foribó? Mog bagiye zeéndilla niki añáráre mari mari aró duñraiyé, tóile añáráttuno taráre mari aró duñraibólla buli aró añáráttu kucíc fikir íba táka foribó. Tóile aziya só, fottí ek góror maze nojuwan fuain ókkol asó, madrasát forer, iskulot forer, tóile nizor decór maze zaiyóre Mog bagir loiyóre larái goríbolla endilla fua ókkol dahá no zar. Kiyólla, kiyé fonná forer, ar kiyé dhore no zar. Tóile añára keéngoríyóre Arkanore azad faiyúm, tóile añáráttu sinta yían gorá foribó. Añáráre ze zagattú duñraiyé, añárar nizor woton, maa boinor izzot, añára ziyán Islam, añára Kurani cácon, añára Arkanor zominor bútore accíl, iín ekkáno nái. Tóile ehón Mog ókkol aiyóre cirik gorér, Arkanor zominor bútore maa boinoré rep gorér, ehóno ziín niki Arkanor zominor bútore asé, ítarar ziín niki maiyafuain ókkol asé, nojuwan maiyafuain ókkol asé, taráre ehóno rep gorát asé tará. Cúndor cúndor maiyafuain ókkol dóri loi zaiyóre tará estemal gorér. Tóile onorá hotá iínor uzu kíyal kiyá di no farór? Onoráttu kíyal yían diya foribó hámaka. Onoráre koume lidar banai de yíanolla bóliyóre. Onoráttu hár zagar maze onoráttu kíyal gorá foribó. Toi añí hotá bicí hoó félai. Onoráttu fúnte bicí muckil ói zaibói dahá zar. Onorá hotá hoói diyóre golot faiyó dóile onorá beggún añáre beggúnottu mazorot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, onorá fúni faijjó, beca beci cúkuriya. Yián to añárar bái mastor Foyaz báiye kessú hotá hoiyé. Toi cúkuriya, onorá fúniyóre ki buzí faijjó, añárar mazé hoói aiccó. Tóile añára zedún bái inde hók to udda bái ókkol asó, BDB iínoré bec bec gorí share goríyóre hár zati baf bái indor hañsé hánar mazé zaban. Añára iín BDB share goitté hoóidde añára like share olla no bái. Iín lilla billa Allar waste koumor hátara hoóidde. Hár no fúnode bái inde iín fúniyóre amol goró, eçé ki ki hotá ókkol hoiyé de iínoré. Mog bagiye goródde udda, to Mog bagiye 24 gónta, raite dine 24 gónta zulum goródde udda, tuáñra to Mog bagiye no dódde tarare hoóidde. Ar Bangladecór kemor bútore de, Arkanor bútore de, niki Mogore baba dhaka, ma dhaka eri no do, iínor babote tuáñrare hotá hoóidde. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala maa boin, baf bái zedún asó beggúnore añár torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.